Anna Kaca, Żabie kaprysy. Pewna rozgniewana żaba do ropucha rzecze. Kup mi futro, bo mą skórę nad to słońce piecze. Po kąpieli w zimnej rzeczce skóra mi aż cierpnie. Więc mi spraw to futro wreszcie. Ja okropnie cierpię. Ropuch srodze się zatrwożył, dosyć miał już kłótni. Zastanowił się i wkrótce futro żonie kupił. Jakie piękne, mój kochany. Włożę je od razu. Pójdę teraz, by w futerku wskoczyć wprost do stawu. Nim kąpieli w nim zażyje, spojrzę w tafli lustro. I niech wszystkie bobry, nutrie widzą we mnie bóstwo. Gdy pływała dumna z siebie, że jest taka modna, nasiąknięte wodą futro pociągnęło do dna. Nim ją ropuch uratował, rechot żab słyszała. Patrzcie, jaka elegantka! W futrze tu pływała! Nie zadała żaba szyku. Zna głupoty ciernie, już nie prosi o futerko. Skórę nosi wiernie. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.